Kadba ke Jingpynbna ya ke Surok NH40 Shillong-Dawki kadang yat cakman Hakibenta Naduh light lengkot sheduk lengkerdem on beteng ban pelong ya ke jingkang bu por kebat Naduh ka khat sau tarik adu arpo tarik unaitung hakapor ke balapu kata kadai Naduh ka khat we beje men step adu sau beje janmit kata kadai ke por khang bat on beteng biang kata ke por khang Naduh kendai beje men mit hadu sau beje dang step hangam. Lakerpat ya barok kinong lek kinong wan bagin simkia ya kalik kawan kecongki hakapor ke balabu badru ban kiar na kalik kawan hakapor ke balakang ban laj na kanu ke jingjia ke pasungsi long balaya trilang lembat ki bor penyal jong ka Surok bat kini ke Jingpynbna ke balami na ka office trikam jong ISDO Peninsula Civil Subdivision.